Oke guys, kali ini kita lagi syuting nih. Ya letaknya biasalah kita di Kampung Selangcau. Yuk, penasaran kan di lokasi kita dan syuting-syuting apa nih? Nih lihat pemirsa. Sekarang lagi ada adegannya Bapak Masum nih. Wah, lu geprek tahun, pantesan pantat lu diantuk berapa tahun. Tuh. Lah, lu Tuh. Lihat coba. Sampai mampus lu kagak jual dagang gua sama lu. Penipu lu.